Yevrovideniye yarışı Avropa qıymetleri, birlik ve birdemlikniñ zaferi olacaq. Ukraina prezidenti halqara yır yarışınıñ başlanuvı munasebetinen semetdeşlerine muracaat etti. Ukraina Yevrovideniyeni ekinci sefer qabul ete ve Jamalağa bıltır qazanğan ğalebesi içün minnetdarlığını bildirdi. Şimdi bütün dünyada yüz millionlarca seyirciniñ diqqatını Ukrainağa bağlı. Poroşenko qayd etkeni kibi, birinci yarış 1956 senesi keçirilgen edi. O vaqıt da yır Avropanı birleştire, Ekinci cian cenki vaqtındaki yaralarnı devalay edi. Potujna mijnarodna pidtrimka. 19.24, Yırınıñ küçlü halqara destegi, qırımtatar halqına birdemlik işaretidir. Yarışta bu kibi dramatik yırnıñ ğalip çıqqanı, birinci sefer olğandır, deyim. Bütün dünyada yüz millionlarca insannıñ diqqatı Ukrainağa, bizim avropalı maqsatlarımızğa, serbestlik ve mustaqillik oğrundaki küreşimizge yönelgen edi. Yarışta angi memleket ğalebe qazansa, qazansın, o, Avropa qıymetleri, Avropa birdemlik ve birliginiñ zaferi olacaq. Ukraina, şübesiz, Avropadır.